chungkhar caah na chungkhar nih zeitluk in dah ṭihmi na si timi kha tampi in nangmah na nunnak zong ah nai fiang ko la. Mi tampi cu kan nupi le nih kan bia an kan leh ngam lo khi ṭhawn cem ah kan ruah. Kan fale nih kan bia an kan leh ngam lo i an kan ṭihmi khi ṭhawn ah kan rel. Asinain chungkhar nuam sernak ding ah khi rak biapi cem maw ti san cem biapi cem nai sai hlah. Zeidah a rak biapi tuk ti sa cun nifatin te chungkhar ah ngakchia a ṭhangmi keimah ka si tawk in ka chawnh lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun chungkhar nu le pa nih hro hrocernak tangah a ṭhangmi ngakchia le nu le pa nih nem te chawnhnak tangah a ṭhangmi minung khi an ṭhan ning ka zoh tikah khin zei ngakchia an hro tukmi sin i a ṭhangmi minung cu an khong an khong ka timi cu nan van theithiam aw sik zong khi an theih ko na tein khin zeihmanh ah an rel kho ti lo. Asinatein nu le pa nih nem tein chawnhnak tangah a ṭhangmi cu zei bantuk an ton hmanh ah nu le pa mithmai hro cu chim hlah mithmai an zoh bak in ke an mit au an ven khawh hna. Eh, tuzan caan ah zeidah thazaang pek kan duh hna cop nun in zeidah thazaang lak ding ah kan sawm hna ti si ahcun kan chungkhar caah hin kan piangthar taktak maw? Kan chungkhar caah kan fanu kan fapa caah kan nupi le kan pasal le caah hin kan piangthar taktak maw?